She can drop a nation. If you have a very big deal with her and she discover that you want to overthrow her, she can easily drop you. She's a very bold lady that everybody needs to be scared of her. Who are those people that is praising Mercy Aigbe for all these things that she has done so far to person's husband? It's a man that you just hijack. Prepare to be sick of me. Prepare right now to be sick of me. Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end. Mercy Aigbe in trouble. Yes now. Mercy Aigbe in trouble. This video, I go just let her play, make una listen. All the Yoruba actress, all of them don dey vex. They say this thing wey Mercy Aigbe dey do so na abomination. Why you go dey behave like this? 20 years anniversary, you no gree make this man go celebrate am. And you still dey come out, dey post video, post good moment. Like, they say Mercy Aigbe hijack this man. No be small thing o, my people. Hey, power dey pass power o. Mercy Aigbe say if anybody get seven head, make e come collect the man from her. Say if anybody get, e no concern her. Any year when the first wife take see am, it's okay like that. As far as she and the man dey now, e no concern her. Na im husband be this. She no wan know if the man get first wife or whatever. Even the children, Mercy Aigbe no let this man go see. Abeg, joor, I go let una watch this video. A lot of people are angry. And God will bless every brothers, every of our brothers, every of our sister that is speaking up for this innocent woman and this innocent four children. How can you hijack someone husband and still you dey buga on top, dey say she no fit do nothing? Mercy Aigbe, the Olosho one of Shege Nation. Listen to this video, word of wisdom wey this our brother give you. Listen and listen good. If you can do this in public, Mercy Aigbe, you can drop a nation. Yes, na this our brother talk am. Oya, hear with your ear. My people, make una no fail to share this video. I beg you guys. Mercy Aigbe, ọ̀dájú abiyamọ ni ọ́. Èèyàn tó rí ẹ lóbìnrin tó sá, òun lẹni tí ò bẹ̀rù Ọlọ́run. Mercy Aigbe, ọ̀dájú abiyamọ ni ọ́. You are doing all this in the society, you don't even care. Ó dẹ̀ torí ọkùnrin, ó dẹ̀ tí máa fẹ́. You don't even give him chance to look after his own biological children. You don't give him chance to look after his own first wife. Why are you doing this to society? And all your fans were praising you. I am telling you, if this lady is bold to show us all these videos and all these pictures at this period of for taking another person's husband, she can drop a nation. If you have a very big deal with her and she discover that you want to overthrow her, she can easily drop you. She's a very bold lady that everybody needs to be scared of her. Who are those people that is praising Mercy Aigbe for all these things that she has done so far to person's husband? It's a man that you just hijack. O tiẹ̀ bẹ̀rù kan táwọn family ẹ máa sọ. O bẹ̀rù kan táwọn ọ̀rẹ́ ẹ máa sọ. O bẹ̀rù kan táwọn family first wife ẹ máa sọ. And you are taking the man up and down. You are doing all these things. Mercy Aigbe, o burú o, ọ̀dájú abiyamọ ni ẹ sẹ́. Let me tell you, if you think people are praising, nobody is praising you. Everybody are fighting against you. They were against what you are doing in the society. Because àwọn abiyamọ tó ń wù ẹ́ tó ń jẹ́ abiyamọ, kí ló fẹ́? Kí ló fẹ́ kó sọ nípa ẹ? Tí èèyàn bá ṣe irú ẹ̀ fún ọmọ, if somebody do this to your own child, to your own daughter, Mercy Aigbe, how will you feel? Turn around. Mercy Aigbe, ọ̀dájú abiyamọ ni ọ́. So my people, now listen to this guy right now. This is so sad, really, really sad. Wetin Mercy Aigbe dey do? Mercy Aigbe, na you collect person husband, na you dey do pepper dem to the person. Nigeria people, what is wrong with you people telling Mercy Aigbe, oh, good couple, lovely couple? Even Regina Daniels no do this one. Regina Daniels no do. Regina Daniels still get respect. Go see Lovers Day wey they do. None of the wife of Ned Nwoko, because Morocco wife don return back. Morocco wife, Ned no post Morocco, no post Regina, no post anyone, no even show anything wey e do for them for Valentine. So that peace go reign. Enough. Mercy Aigbe husband no be your own. Mercy Aigbe, go and look for your husband. Olosho kobo kobo. You be olosho. You dey look the way I take dey look this Mercy Aigbe. I don't know. They go say, oh, Mercy Aigbe is this classless woman. You are classless. You are intimidating that woman with dressing, intimidating her with everything. You are a enemy and you immediately convert to be Muslim because the wife remain Christian. You quickly convert. Desperado. You are a desperate woman, just the way Instagram people dey call you. And what do you, like, okay, make we dey clap for you. Oh, you are enjoying life with someone else husband. Mercy Aigbe, you should be ashamed of yourself. You Akaka Mercy Johnson do the same. See una, Mercy, Mercy, all these merciless people. See una, husband snatchers dem. I will drag it until it become my own fully. Una no get shame. Nollywood ashara ashoro. Eh? Nollywood ashi all over the place. All of una hustler. Hustler na una be. Mercy Aigbe, stop it now. Stop it. Because angry Nigerians, as people dey vex now, go see wetin dem dey write for you there. If they see you for real life, you don't know what fans can do, what people can do when you hurt them like this. Eh? 20 years anniversary, that man supposed to be with his wife with children to celebrate. You say no. With your busy body, you carry this man, you fly away with this man. Then to dey post picture for internet. Now una come dey pop champagne like say na you dey celebrate 20 years with the man. Adulterous thing like you. You were married, still with your husband when you were still going around doing this man. You were with your husband. You no get shame. Person wey you dey kneel down dey greet the man, the old video wey we see. Oh, ẹ pẹ̀lẹ́ ma, ẹ pẹ̀lẹ́ daddy, ẹ pẹ̀lẹ́ daddy. Now you come dey carry everywhere today. They say you don see man. They stage everything wey you dey do. We know una happiness una no get. It's stage. Eh? Make dem dey capture you every happy moment. If to say na so e be for real life, shey e for good? Mercy Aigbe, na you we dey talk to. You can never, I keep telling people, if you think you can build that successful happiness by giving another fellow woman like you pain, my dear, you are a learner. You should, like, I mean, you are a dreamer. Go and sleep and wake again. I'm telling you. Mercy Aigbe, this your laugh, this your hee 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 hee, before e be like, hope you no wan get it. So you think say na so e go be? My dear, you are joking. I'm telling you. I just dey tell you nothing but the truth. Retrieve your step, Mercy Aigbe. Mercy Aigbe no you down. Ovio meme. Olosho, highway robber of husband. Go find your own. And this one, e make me dey look una. Una go say una fine, but you can't even get a husband for yourself. Is this not a shame? Are you not even ashamed of yourself? Mercy Aigbe, after you have built your name, after all the movie you have act, at the end you end up like one dumb something. Like, I mean, nothing, no, nothing to write home about. Dragging somebody's husband, doing pepper there for the children. You see, I even see one of your video. You see they pepper the children of the, they use their papa to dey pepper them. Kai, Jesus. Akaka, your daddy cannot do this for you, but he can do it for me. Trust the power of woman. You think say you want bring another woman down, give another woman pain, tears, and then you will, inside the tears and pain of another woman, then you will now build your joy and your happiness. Ah, Mercy Aigbe, if nobody tell you, you not supposed know. You not supposed know say no go work. Mercy Aigbe, nene na gbe na agbe, nene na gbe nene gbe. Titi no fit talk, they no fit talk to you. Agbenu udano bio la lagbon. Ovio meme, ovio losho. Some ma. Madam, take heart, no worry. Eh? Mercy Aigbe go see wetin dey wait for am. Make e dey ping pong the man up and down. The cousin, I no even want talk to you because I know you don't know what you are doing. I no support say use juju. Nothing like juju here. Mercy Aigbe is just playing that card when some women know how to play. It's just finishing this man with love. That's it. The man don lost brain. He don see love. He don see. Don never see this kind one before. So I understand the kind game wey this girl dey play. May God help you. My name remain Jama First Lady. Like, subscribe, and drop your comments under this comment section below. Stay blessed, guys, and then bye bye.